Министрсен кабинечӗ ҫитес 3 ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртрӗ. Хушма укҫана инвестици хывма, вӗрентӳ тата сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантарма яраҫҫӗ. Улшӑнусем кӗртнӗ хыҫҫӑн республика хыснин тупӑшӗ 1 миллиард та 400 миллион тенкӗ ӳснӗ. Ҫапла майпа бюджет калӑпӑшӗ 47 миллиард та 722 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Тӑкаксен пайӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 16,6% хӑпарса 48 миллиард та 962 миллиона ҫитнӗ. 7 миллиарда яхӑн укҫана инвестици хывма уйӑрӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарма тепӗр миллиард ҫурӑ панӑ. Пысӑк пайӗ ача пахчисем ҫӗклеме каять. Республикипе 900 миллиона яхӑн тенкӗлӗх 11 ача сачӗ тума палӑртнӑ. Вӑл шутра Комсомольски тата Шупашкар районӗсенче, Атӑл леш енче, тепӗр сакӑр садик тӗп хулара. Ҫӗнӗ хула тата сад микрорайонсенче икшер ҫӗнӗ садик уҫӑлӗ. Ытти укҫапа шкулсемпе садиксене, техникумсемпе колледжсене ҫӗнӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерме ярӗҫ. Ялти шкулсенче физика тата хими урокӗсене кӑсӑклӑрах ирттерме компьютерсем, тӗпчевсем тумалли хатӗрсем кӳрсе килӗҫ. Вӗрентекенсен ӗҫ укҫине хӑпартма та уйӑрнӑ 322 миллион тенкӗ ытла. Ҫавӑн пекех сывлӑх сыхлав тытӑмне ҫӗнетме тепӗр 930 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Укҫан пӗр пайӗ пурнӑҫ тӑсӑмне 78 ҫулччен ӳстерме тӗллев лартнӑ проекта пурнӑҫлама каять. Унсӑр пуҫне васкавлӑ пулӑшу машинисемпе санитари транспортне туянма 250 миллион тенкӗ ытла параҫҫӗ. Сыватмӑшсене юсаса ҫӗнетме пӗтӗмӗшле 547 миллион ытла каять. Ҫавӑн пекех бюджетран уйӑрнӑ укҫапа спорт лаптӑкӗсене, ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑх кӗртӗҫ, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма пулӑшу уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев.